Wow, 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 wow. Hi, guys, it's me again, Nestor, the black teacher. Today, I want to explain something. Zimene anthu ambiri tikufunsa zokhuzana ndi conflict imene ikuchitika pakati pa America, Israel and Iran. Ambiri mwafunsa ndithu amene mumakonda kapena amene mukuimvera chisoni Iran mwafunsa ndithu kuti chifukwa chani Russia and China amene ndi anzake a Iran amene ndithu ali limodzi mu BRICS chifukwa chani palibe amene waonetsa chidwi choyithandiza Iran kumenya nkhondo. Okay, ndofuna mumvese pamene kweti palibe chifukwa chani palibe amene waonetsa chidwi kuti ayithandize Iran kumenya nkhondo. Tatiye ndione zimene zachitika nkhondo ijadayambika Russia ndi China apanga condemn ndithu zimene America yapanga anapanga condemn apanga condemn kupanga condemn ndiye kuti kudzudzula zimene zachitika komanso adapha mtsogoleri wa dziko la Iran Ayatollah Ali Khamenei. Russia ndi China onse azuzula ndithu kuti izizi ndi zolakwika munjira ina iliyonse ndithu kupanga target mtsogoleri wa dziko lina ndi kukangomupha choncho ndi mabomba mwadala osadinso mwangozi yayi kuchita kumupanga target ukamupha. Zonsezi ndi zinthu zodani zoyipa alankhula ku United Nations Security Council anayitanisa emergency meeting. Russia ndi China anayitanisa emergency meeting koma zonse zangothera pakamwa zolankhula. Tamvanso kuti Iran itatseka the Strait of Hormuz, that strait kumene kumachokera mafuta osochokera ku Middle East amadusa kakolido kameneka makamaka mafuta ambiri amakhala opita ku Asia, Japan amakhala opita ku China, opita ku Singapore, South Korea amadutsira kumene kucha. Titamva zoti Iran yatseka, tamva China ikupempha Iran, tamva Iran ikunena kuti ma ships a China alola kudusa. Tamvanso lero kunena kuti ship ina ya China yadusa ndithu ndi maflag ya China yadusa sina chitidwe kanthu. Why? Okay, tibwerere ku first question yonena kuti why China ndi Russia sana thandize Iran osakuthandiza Iran kumenya nkhondo, kujoina nawo ndi kumenya nkhondo. Yankho ndiyonena kuti ubale wa China, Russia ndi Iran anachita kusayinirana. Ubale umene ndi wa strategic cooperation. Strategic cooperation ndi kuthandizana mu zinthu zosiyana za economy, sharing zinthu za defense, intelligence, kaya kuthandizana ma training, kupanga ma training limodzi. Komano sana sayinirane imene imadziwika kuti defense treaty. Mwamveza? Alibe defense treaty asana sayinirane ya defense ya partnership. Maiko amene amapita kukamenyana limodzi nkhondo amasayinirana ndithu defense treaty kuti ife tikakufera inuyo, ife tikafa kumenyera inuyo. Imene imakhala defense treaty. So Iran inalibe defense treaty ndi Russia, inalibe defense treaty ndi China. Chifukwa chake China singatenga asilikali yake nkhondo kuti azikamenya m'malo mwa Iran. If you didn't know that, now you know. Let's look at tiyangane North Korea. Mwaona North Korea yatumiza asilikali yake kukamenya nkhondo ku Russia. Ambiri aphedwa kumene kuja mwaona mtsogoleri wawo akuwalandira kuwamangira zinyumba. Mwaona Russia ikuwatumiza kuzipatala zabwino chani. Anyway, Russia ndi North Korea anasayinirana na defense treaty. Padakali pano kungoti America ipange attack North Korea, Russia akodi ndi treaty ija akuyenera kupita kukamenya limodzi. Attack ya North Korea ndi attack ya Russia pali that partnership. Ndi chifukwa chake maiko ena amatha kupita kukamenya limodzi nkhondo, ena sapita. Imangokhala kuti anali ndi cooperation kapena partnership yonena kuti adzithandizana mu zinthu zosiyana. I hope ndafotokoza momveka. Zamveka? So Iran ili yoka ngati ili ndi mapartner ndi ajena Hezbollah, ajena Hezbollah, ndi mapartner ake. Ndifanya chake waja kupempha ena kuti yayi mwina Muslim countries tithandizeni kuti iyi ndi attack on Muslim countries tikamenye tonse monga ma Muslims. Kumano that's not an agreement. Yonena kuti you attack one Muslim tiye ndikamenye tonse. It's not an agreement. So I hope mwamvesa pamene popo ambiri amene umati where is Russia, where is China? Imene mayenera mukhale ndi defense treaty, defense cooperation nditu yoti mwasayinirana. Cheers.